Pip pip. Ginawa niya yung speaker ng brum brum. Pip pip. Kung ano may wala siyang kalaro. Siya mag-isa naglalaro siya mag-isa. Pip pip. Mama sit. Mama sit. Yes, sir. Body. Open. Okay, pasok. Pasok, mama. Okay, pasok. Close. Nagpo-close ka. Open. Okay, pasok daw. Sit, mama. Okay. Mama, sit. Sit, mama. Up. Mama. Up. Up, mama. O, sige, up, mama. Sit, mama, boom, boom. Sit, mama, boom, boom. Yes, O, kasi siya nag-brum. Nag-ano siya, driver siya. Oo. Naglalaro siya mag-isa. Hindi sit. You open. Mama, come. Come, sige. Dal-dal niya, kaso wala siyang kalaro. Mama, come. Okay. Hindi up. Up. Sit. Okay. Let's go. Ginagawa niyang yung sasakyan niya. Yung bilog. Brum, brum daw. Brum, brum. Ikot-ikot lang niya. Hop, hop. Kunwari siya, nag-brum, brum siya. Nagda-drive siya. Okay, tap. Okay, tan. Kido. Pa.